एवरीवन, इन टुडेस वीडियो वी विल डू सेक्शन नंबर डी। कक्षा 9वीं के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है जिसमें हम आज करने जा रहे हैं MCQs। जी हाँ, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस फ्रॉम द टेक्स्ट बुक Beehive। सबसे पहले हम देखते हैं लेसन नंबर 1 से द फन दे हैड। व्हाट डिड टॉमी फाइंड? एंड द आंसर इज एन ओल्ड बुक विथ येलो क्रिंकली पेजेस। Second, where did Tommy find the book? And the answer is in his house. Tommy ने वह बुक अपने घर में पाई थी। How old is Margie? Margie कितने साल की है? And the answer is 11 years. Question 4, which year has the story has been set in? Story किस सन में सेट की गई है? And the answer is 2157. Fifth, what was strange about the book for Margie? And the answer is it's still words printed on page. पेज पर वर्ड जो मुड़ते नहीं हैं, हिलते नहीं हैं, वो ज़्यादा स्ट्रेंज रहता है। क्वेश्चन नंबर 6, who was teaching the students in the modern era? आधुनिक युग में कौन बच्चों को पढ़ा रहे थे? And the answer is a mechanical robot teacher. 7, where was Margie's school? And the answer is in her own house. उसका स्वयं के घर में उसका स्कूल था। नेक्स्ट, पोएम नंबर 1, द रोड नोट टेकन से हमारे प्रश्न है व्हाट डज येलो वुड मीन्स? एंड द आंसर इज फॉरेस्ट विथ येलो लीव्स। क्वेश्चन नंबर 9, व्हाट डज पोएट्स लॉन्ग स्टेयर एट द पाथ सिग्निफाई? मेकिंग अ चॉइस। पोएट जो है इच्छा जाहिर करता है अपनी चॉइस की रोड चुनने के लिए। क्वेश्चन नंबर 10, हु इज द पोएट ऑफ दिस पोएम? एंड द आंसर इज रॉबर्ट फ्रॉस्ट। 11, व्हाट डज डाइवर्ज मीन्स? डाइवर्ज का अर्थ क्या होता है? एंड द आंसर इज सेपरेटेड, अलग होना। नाउ लेसन नंबर 2, द साउंड ऑफ म्यूजिक से हमारा प्रश्न है विच अवार्ड वॉज गिवन टू एवेलिन इन 1991? एंड द आंसर इज सोलिस्ट ऑफ द ईयर। 1991 में उसे कौन सा अवार्ड मिला था एवेलिन को? और जो आंसर है एकल वादन में। क्वेश्चन नंबर 13, व्हाट डिड एवेलिन वांट टू स्प्रेड? एवेलिन जो थी क्या प्रसार करना चाहती थी? एंड द आंसर इज डीफ पीपल कैन लर्न म्यूजिक। जो डीफ पीपल रहते हैं वो भी म्यूजिक सीख सकते हैं। What was Ron Forbes advice to Evelyn? Ron Forbes जो है एवेलिन को क्या एडवाइस देता है, क्या सलाह देता है? एंड द आंसर इज टू हियर द म्यूजिक थ्रू अदर पार्ट्स ऑफ द बॉडी रादर दैन ईयर्स। अपने कानों की अपेक्षा बॉडी के अलग पार्ट्स से म्यूजिक को सुनना। क्वेश्चन नंबर 15, विच फॉरेन लैंग्वेज डिड एवेलिन लर्न? एंड द आंसर इज बोथ ए एंड सी, यानी फ्रेंच और C means basic Japanese. 16, what is the name of the master percussionist who praised Evelyn? कौन था वो वादक जिसने एवेलिन की प्रेज किया था, मतलब की प्रशंसा किया था? एंड द आंसर इज जेम्स ब्लेड। नाउ द पार्ट 2 ऑफ लेसन 2, द Shehnai of Bismillah Khan. And the question is, where did Bismillah play the Shehnai on 15 August 1947? 15 अगस्त 1947 को बिस्मिल्लाह खान ने कहाँ पर अपनी बांसुरी व अपनी सहनाई बजाई थी? एंड द आंसर इज रेड फोर्ट। 18, which national award was conferred on उस्ताद बिस्मिल्लाह खान? कौन सा अवार्ड से उन्हें नवाजा गया था? एंड द आंसर इज ऑल ऑफ दीज। ये तीनों अवार्ड से उन्हें नवाजा गया था। 19, Shehnai is a refined version of which instrument? Shehnai जो है किस यंत्र का रिफाइंड वर्जन है? एंड द आंसर इज पुंगी। Where was the Shehnai played traditionally? एंड द आंसर इज ऑल द above। ये सारी जगह पर Shehnai का प्रयोग किया जाता था। अली बख्श वॉज बिस्मिल्लाह's अंकल। अब हमारे सामने पोयम है विंड। उससे प्रश्न है हु ब्रेक्स द शटर ऑफ द विंडो? एंड द आंसर इज विंड। नेम द थिंग्स द विंड हैड डन। ऑल ऑफ दीज, ये सारी चीजें जो ऑप्शन में है।
Whom does wind goat like? And the answer is strong people. मजबूत लोगों को ही wind goat like करते हैं. Now lesson number 3, the little girl से हमारे प्रश्न है Kezia was beaten up with her ruler by her father because Kezia जो है अपने पिता के द्वारा रूलर से पिटी थी एक बार. And the answer is she toned down the papers of her father's speech. क्योंकि उसने अपने फादर की स्पीच के पेपर को फाड़ दिया था, इसलिए उसे पिटी थी. What did the grandmother give to Kezia when she was sobbing? ग्रैंडमदर ने केजिया को क्या दिया था जब वह सिसक रही थी, रो रही थी. एंड द आंसर इज अ क्लीन हैंकी, एक साफ रुमाल. Kezia's father could not play because he was too tired after work. Why did Kezia tear the paper? And the answer is to fill the cushion. Cushion में पेपर को फिल कर देती है, इसीलिए उन पेपर को फाड़ती है. What did Kezia's grandmother ask her to make? क्या बोलती है ग्रैंडमदर उसे बनाने के लिए? And the answer is a gift of pin cushion. एक पिन कुशन बनाने को कहती है गिफ्ट के रूप में. अगला क्वेश्चन है हमारे पास रेन ऑफ द रूप से. What is the place for the poet in the poem Rain on the Roof? And the answer is lying on the bed in a joyful mood. एक joyful mood में वह बेड पर लेटा रहना चाहता है बरसात के दिनों में. What revives the sweet memories in the poet's mind? And the answer is raindrop falling on the roof. What does starry sphere means? Starry spheres का मतलब क्या होता है? And the answer is sky filled with stars. Who are darling dreamers in the poem? And the answer is children. बच्चे जो है यहाँ पर darling dreamers कहलाते हैं. What are shingles? And the answer is tiles on the roof. छत के ऊपर जो टाइल्स रहती है उन्हें shingles कहा जाता है. नेक्स्ट लेसन अ ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड से हमारा प्रश्न है वेयर वॉज आइंस्टीन बोर्न? एंड द आंसर इज उल्म. व्हाट डिड अल्बर्ट्स क्लासमेट कॉल हिम? ब्रदर बोरिंग कहकर उसके क्लासमेट उसे पुकारा करते थे. व्हाट डिड आइंस्टीन लव टू प्ले विथ? मैकेनिकल टॉयज. आइंस्टीन जो है मैकेनिकल टॉयज के साथ खेलना पसंद करता था. When did Einstein begin to learn playing the violin? वायलिन बजाना आइंस्टीन ने कब सीखा था? And the answer is at the age of 6. 6 वर्ष की उम्र में. Where did Einstein wish to continue his study? कहाँ पर वह अपनी स्टडी को कंटिन्यू करना चाहता था? And the answer is Switzerland. Now the lesson number 6, My Childhood से हमारा प्रश्न है Who is the author of the lesson My Childhood? इसके ऑथर हमें बताना है. And the answer is APJ Abdul Kalam. When did Kalam become India's 11th president? कब वो 11वें राष्ट्रपति बने थे? And the answer is 2002. Where was Kalam born? And the answer is Rameswaram, Madras state. What did Kalam's father teach him? Honesty and self-discipline. Who gave emotional and material security to Kalam? And the answer is his parents. Who was Kalam's close friend? Ramanand Sastri. Poem number 6, No Men Are Foreign से हमारा प्रश्न है How do we pollute the earth according to the poet? हम किस तरीके से अर्थ को प्रदूषित करते हैं? And the answer is by hating and killing others. नफरत कर कर या दूसरों को मार कर. What are the things in nature that a man needs to live with? नेचर में हमें किस चीज़ की आवश्यकता पड़ती है? All of these. यह सभी की. What causes war? Hatred. नफरत जो है वार का कारण बनती है. How is man's vision clouded? By hate and narrow thinking. Now poem 7, The Duck and the Kangaroo. The question is who makes the sound quack? And the answer is duck. What is the duck's wish? Duck की क्या इच्छा रहती है? To hope like a kangaroo. Why does the duck praise kangaroo? For its ability to hope and move. What do the words good, gracious show in the poem? And the answer is surprise. Why was the duck feeling bored in the pond? And the answer is because of still life.
Now, lesson number 8, reach for the top. Which incident showed that Santosh was concerned about her teammates? And the answer is giving artificial respiration to them. Why was Santosh sent to a local school? उसे local school में क्यों भेजा जाता है? Because of the prevailing trend. Why did Santosh leave home for Delhi? क्यों वह दिल्ली की तरफ जाती है घर छोड़कर? To get proper education and avoid marriage. अच्छे एजुकेशन के लिए और मैरिज से दूर होने के लिए. How was Santosh attracted to mountain climbing? कैसे वह माउंटेन क्लाइंबिंग की तरफ अट्रैक्ट होती है? एंड द आंसर इज वॉचिंग सम पीपल गोइंग अप द अरावली हिल्स फ्रॉम हर होटल रूम. What happened when Santosh scaled up the mountain Everest for the first time? She became the youngest woman to achieve the feat. During her training period, other people would come in at 11 p.m. and order Maria to clean the room. Sharapova loved reading novels of. Sharapova जो है किसकी novels पढ़ती थी? And the answer is Arthur Conan Doyle. What's Sharapova's mantras for success? Sharapova का क्या मंत्र होता है सफलता का? And the answer is all of these. ये सारी चीजें उसके मंत्र है. Maria Sharapova belongs to Russia. What is the name of Santosh Yadav's village? Answer is Jonia Wash. Depressing treatment in the US made Maria tough. Now, poem number 8, on killing a tree. What does the tree symbolizes in this poem? And the answer is prosperity. उन्नति का यहाँ पर प्रतीक है tree. What helps the tree to grow? And the answer is earth, पृथ्वी. What killed the tree? And the answer is all of these. How do the trees die? When their roots are uprooted. जब उनकी जड़ों को उखाड़ फेंका जाता है तब ट्री जो है die यानी मर जाता है. What does the poet equate killing trees with? And the answer is killing human beings. Now lesson number 9, the bond of love. Whom did the author get by accident? And the answer is a sloth bear. Where did the author find the sloth bear? Answer is in the sugarcane field near Mysore. Whom did the author present the bear as a gift to? His wife. What was the name given to the bear? And the answer is Bruno. Why did the narrator's family decide to leave Bruno in the zoo? And the answer is he was growing too big to be at home. Now, poem number 9, The Snake Crying. Who is the poet of the poem The Snake Crying? And the answer is W.E. Ross. Who chased the snake? Man. Where did the snake lie until observed? And the answer is on the sand. Where did the snake go and disappear? In the rippling of water among green reeds. What is the theme of the poem? And the answer is stop cruelty towards animal. एनिमल पर अत्याचार बंद करना ही इस कविता की थीम है, उद्देश्य है. Now lesson number 10, काठमांडू से हमारा प्रश्न है Why does the author find himself unable to tear away from the square? And the answer is the flute music was very sweet. बांसुरी की आवाज बहुत मधुर थी इसलिए वह स्क्वायर यानी चौराहे से नहीं हटता है. The flutes on the pole of fruit seller are compared to quills of a porcupine. What atmosphere is there around the Bodhanath stupa? And the answer is a sense of stillness, Shanti. Which famous Hindu temple is situated in Kathmandu? Pashupatinath. Kathmandu is the capital city of Nepal. नेपाल की राजधानी है काठमांडू. Now poem number 10, A slumber did my spirit seal. इससे हमारा प्रश्न है Who is the poet of the poem? इस पोएम के पोएट का नाम बताना है. And the answer is William Wordsworth. What does Lucy move with?
And the answer is all of these. What sealed the poet's spirit? And the answer is a joke. A slumber. What was Lucy doing after her death? Answer is moving here and there in the Earth's course of rotation. How did the poet feel after his beloved death? And the answer is grief stricken. Thanks for watching.